Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-akini srid seg Tizi Uzzu, ad netbeɛ timliliyin n wass-akini wis 12 tilɣuɣa, gar-asent tarbaɛt n JSK akked CRB, dihina di 20 ɣuct, aḥric amenzu ifuk ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, tban-d la JSK tetturar mliḥ. Tetturar mliḥ, a winnatent, a tinnatent. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen, ad nwali ma ifuk le match, ad nwali, ad nettkumanti au fur et à mesure d acu i d-iḍerrun dihina di 20 ɣuct, ad netbeɛ timlilit akini yid-wen, akked iɣenni d tiliẓri i ttwaliɣ akka ar dihina, anda i tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-ssekneɣ kra les séquences, xas ulama mbibɛid, mbibɛid, akkagi, akka d-tettwalim dakini, ad d-neskanay akka des séquences, i tikkelt ar tayeḍ kan akka, on n'a pas le droit ad d-nawi akkit le match, donc ad d-nettawi akka i tikkelt ar tayeḍ les séquences n wayen i d-ittilin dihina di 20 ɣuct. Voilà. Donc, i lmezwir neɣ di tazwara, yiwen ikteb-iyi-d, yenna-d lmezwir akka d taɛrabt, tazwara d taqbaylit. Kif kif, le sens c'est le même, c'est am baba, papa, neɣ abi, c'est la langue, elle est, hein, tennulfa-d deg yiwet akkit. Mais maɛlic, yenna-d, ur ilaq ara ad d-qqareḍ lmezwir, di lmezwir, nekkni akka i neqqar zik lmezwir, kul yiwen la région, i tazwara, yezwar, i tazwara, lmezwir, voilà. Donc, c'est pas la peine ad ndewwer aṭas ɣef wawal-akini, mais meḥsub akka, yenna-yi-t-id. Donc, di tazwara, ad nwali d acu, anwa i d imyuraren i d-ikecmen, i d-isekcem Ɛmara Swayeḥ, Ɛmara, ufiɣ-d di le site la Ligue de football professionnel, Mass Ɛmara Swayeḥ, mačči Ɛmar Swayeḥ, akken s-nessawal uqbel. Donc, wwiɣ-t-id akkenni, wwiɣ-d la capture d'écran n Ɛmara Swayeḥ, ad t-id-twalim akka dakini. Ɛmara Swayeḥ, normalement, hata amek i t-id-xedmen di la LFP. Voilà, ulac lehḍra, Ɛmara Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, entraîneur en chef, s tteswira-ines, Swayeḥ Ɛmara, mačči Ɛmar. Donc, anwa i d-yessika ass-akini Mass Ɛmara Swayeḥ? D wikini, ad twalim ismawen-nsen dakini. Yebda uḥric wis sin, wen-id-iniɣ kan, tura akka yebda uḥric wis sin n temlilit akini gar CRB akked JSK, anda d-tban belli la JSK tetturar akken iwata, ma kemmlen akka zemren imahat ad rebḥen, pourquoi pas. Donc, anwa i d-yekkan? Yekka-d Duxa, Geṭṭal, Ben Sasi, i tikkelt tamezwarut, Ṭalaḥ, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ akked Nezla. D wikini i d-ikecmen, d tarbaɛt i d-ikecmen imi tebda temlilit. Les remplaçants, yella Ḥadid, yella Dumbia, Kerrum, Mwaki, Harun, Ghanem, Bumecra, ma d le coach Ɛmara Swayeḥ. Ayen i nrumarki par rapport ɣer temliliyin iɛeddan, imahat d akken Neccaṭ ulac-it, Ben Celluc ulac-it, i lweqt-agi Kerrum akked Ben Sasi, nutni kecmen-d ɣer l'équipe senior, ikunvuki-ten-id, ddan ar dihina ar 20 ɣuct, akka tettwalim Ben Sasi yekka-d, yekcem-d le 11 entrant, donc titulaire i d-yekcem en quelque sorte, ma d amek i s-qqaren Kerrum, mazal ur d-yekcim ara, tura ad nwali akka ciṭuḥ. Donc, voilà, tetturar la JSK, iban-d belli ça va, tewwi-d iman-is, akka d-tettwalim les actions, aṭas les actions i d-yellan deg uḥric amenzu, gar-asen les actions i texdem la JSK, vraiment, c'est des actions lɛali, iban-d belli tturaren mliḥ. Duxa, Duxa yessuvi des actions diɣenni anda qrib i s-id-wwin les buts, yessaweḍ yeddigaji bien les buts-ines. Donc, ad s-nini tanemmirt i Dduxa, imi yella akka dakini iqureɛ ɣef les buts-ines. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ di tazwara n temlilit akini. Tura akkagi, yella un coup franc en faveur n la JSK, akka t-id-twalim dakini imahat. Ẓriɣ ma yettaṭṭaf-d mliḥ dinna ɣur-wen neɣ xaṭi. Mais voilà, c'est une action nniḍen n la JSK. Ça va, tettdafaɛ mliḥ ɣef yiman-is la JSK, hein. A wen-d-iniɣ, ça rassure. Akka ciṭuḥ ad tuɣal d tarbaɛt, ncallah, meqqren. Voilà d acu kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Ad d-iniɣ kan diɣenni ɣef wayen yeɛnan ass-akini, donc, tilɣuɣa, d acu i yellan tilɣuɣa ass-akini, ad wen-d-fkeɣ kan d acu n temliliyin yellan. Yella PAC akked Larebɛa, CRB akked JSK, Constantine, la JS Saoura, Lmuludya n Lezzayer akked l'US Biskra, l'MCO akked l'ASO Chlef. Azekka ad ilint temliliyin Lwidad n Tremsan akked l'USMA, l'Olympique Mdya akked Nnad, NC Magra akked Celɣum Lɛid, l'RC Relizane akked l'Entente de Sétif. Voilà. Ar tura, akkagi, deg uḥric amezwaru, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ar tura d les matchs nuls akkit di les stades. Paradou kan i irebḥen, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Larebɛa, akka tura, attan d dqiqa tis 53, dihina, donc, deg unnar n Paradou. Di Larebɛa, di Ddar Lbayḍa, normalement, i tetturar. CR Belouizdad akked JSK, dqiqa tis 54, atna d ulac ɣer ulac. Il y a un coup franc tura i la JSK, ad t-id-nwali, ad nuɣal ɣer les résultats-akini, ad nwali xas ulama mebɛid akkagi, ad nwali le coup franc akini n la JSK. Voilà, voilà. Et c'est le but, c'est le but. Aywa, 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 aywa. Nezla, Nezla i d-yewwin le but. Voilà, bravo. Nezla, vraiment, il ne rate pas. C'est une bonne chose. Voilà, atna s wannuz, s wannuz akken qqaren. Voilà, Nezla, Nezla i d-yewwin, atan iruḥ ar le coach, iruḥ ar l'entraîneur, iruḥ akkit ad isellem fell-asen, wid, bien sûr, i yeddan, le staff technique, twalam Ɛmara Swayeḥ yekker-d, yefreḥ, bien sûr, c'est une bonne chose. Nezla i d-yewwin akkagi tura, di dqiqa-yakini, acḥal dqiqa ad tili, 55, Nezla yewwi-d iswi, neɣ 54 i d-yewwi Nezla un but. Nniɣ-awen, nettkemmil isallen, ayen yeɛnan Paradou terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, akkagi tura zdat Larebɛa, dqiqa tis 55, la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB, akkagi tura di dqiqa tis 55, Qsenṭina akked la Ṣawra atna d ulac ar ulac, Lmuludya n Lezzayer akked Biskra atna d ulac ar ulac, d la mi-temps. Nutni mazal ur d-uqilen ara. Voilà, Paradou tégaliser-d Larebɛa, tura akya tégaliser-d Larebɛa, donc Paradou akked Larebɛa, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. CR Belouizdad texser zdat n la JSK. Voilà, ça avance, Lmuludya n Lezzayer ulac ar ulac, tella yiwet temlilit nniḍen ad d-tili, le but d lɛali-t akken t-id-yewwi Nezla. Yewwi-d un but Nezla, magnifique, magnifique, vraiment, voilà, ttɛawaden-t-id dihina, dommage dayen ur rriɣ ara ddehn-iw bac ad awen-t-id-sɛeddiɣ. Voilà, donc, terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, tebda tettuɣal-d, akkagi tura, la JSK tebda tettuɣal-d, Voilà, ad nettmenni, ncallah, ad terbeḥ, ad teqqim s le but akini, wa d-rnu wiyiḍ, ncallah. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Voilà. Un coup franc nniḍen, un coup franc nniḍen i la JSK. Voilà. Donc, vraiment, c'est un match très serré. Tura, ṣḥab n CRB, nekk walaɣ-ten asmi akken i texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac, dakini deg unnar umenzu n novembre. Walaɣ-ten tturaren vraiment un jeu dangereux, d ay irebḥen imiren, yeɛni, ad t-id-iniɣ, c'est un témoignage, balak il est en retard, mais di teswiɛt-nni, c'est un jeu très dangereux i yuraren, d ayifi i ssawḍen rebḥen akkenni. Voilà, donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-netbeɛ, ad nwali timlilit, attan yeḍra-d un problème dihina. Il y a un problème, yella wi yeɣlin waqila ɣer lqaɛa, ya tivakuyin, ya d acu i d-yeḍran dihina, nettwali kan Ɛmer Swayeḥ. Voilà, il y a quelqu'un yeɣli ɣer lqaɛa, c'est un joueur n CRB waqila, yeɣli ɣer lqaɛa. Voilà, dewwren-as akkit, voilà, Paqueta i d-tettwalim akkagi, l'entraîneur n CRB. Voilà, waqila ad yeffeɣ bac ad d-yekcem wayeḍ. Voilà, donc, d acu ara d-nini, donc, la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, dihina, di dqiqa tis 59, tettkemmil temlilit, voilà, tettkemmil temlilit. Le but i d-yewwi Nezla yecbeḥ s waṭas, hein. Vraiment, Nezla iban tura belli c'est un chasseur de but, c'est un vrai chasseur de but, toujours bien positionné. C'est dommage acḥal ayakini ur t-id-sbeddan ara gar l'équipe type. Voilà, yetturar mliḥ, c'est un chasseur de but. Yettɛassa ḥaca les buts, melmi i tt-iwɛa, atan yewwi-t-id daxel. Voilà, ncallah ad ikemmel akkagi. Ncallah ur t-nettaɣ ara s tiṭ. Ur t-tettaɣem ara s tiṭ, ur yettaɣ s tiṭ. Ncallah ad ikemmel akkagi. Donc voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit akini yettkemmilen. Duxa yurar mliḥ, iqureɛ mliḥ, acḥal les occasions yessauvi le camp n la JSK, donc iqureɛ-d, iqureɛ mliḥ les buts-ines. Twalam Nezla yewwi-d iman-is, diɣ la défense teǧhed, u l'attaque tettazzal, l'attaque vraiment tqeddec, ula d Uqasi nwala-t ass-akini cwiya offensif par rapport ar zik-nni. Voilà. Donc, nettkemmil, akka tettwalim, la rencontre tettkemmil dihina. Voilà, atan une autre action. Ah, dommage, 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 coupin-tt. Voilà. Donc, akkagi, attan di dqiqa tis 60, la JSK mazal-itt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB. Paradou, dqiqa tis 61, atnad yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat n Larebɛa. Ma d CS Constantine, la JS Saoura, anad ulac ar ulac, dqiqa tis 53. Lmuludya n Lezzayer akked Biskra, ulac ar ulac, atnad di dqiqa tis 50. Timlilit gar Lmuludya n Wehran akked Cclef ad d-tili ɣef 6 n tmeddit. Voilà d acu ara d-nini kan ɣef temlilit akini n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, ad d-netbeɛ akkit d acu i d-yellan ass-akini. Voilà, ad beddleɣ kan le score, ad t-beddleɣ dakini. 0, 1, voilà. Umbeɛd tura diɣenni ad nwali dakini, le score diɣenni dakini. Ilaq ad t-nbeddel. Ad t-nbeddel, voilà. Surfet-iyi, aql-aɣ en direct, d nekk i ixeddmen la technique, d nekk i kullec. Voilà. Cba-d Rebbi truḥ l'image, ad d-nerr l'image akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ tura ad d-nerr l'image, ad nkemmel les commentaires-nneɣ. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, akka tettwalim, donc mazal la JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Ad nɛeddi cwiya la musique. Di dqiqa tis 82, mazal la JSK terbeḥ, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n CRB. Ncallah ad tfak akkagi temlilit. Nettkemmil. Timlilit n wass-a, teṣɛeb nezzeh, teṣɛeb s waṭas, aṭas l'engagement physique, aṭas les erreurs i xeddmen diɣenni imyuraren, ama d n JSK, ama d n CRB, anda umbeɛd ttilin des blessés, ad iḥudd Rebbi kan ur ttblisin ara mliḥ, mulac diɣenni ad yuɣalen d iɣeblan nniḍen i terbaɛt la JSK, i terbaɛt n CRB, ula d nettat diɣenni tesɛa, mi neẓra kan, CRB, l'engagement physique-nsen, il est à la limite, limite akken qqaren, donc ilaq ad ttḥadaren iman-nsen, même les joueurs, bac ur ɣellin ara di kra iɣeblan. Voilà, donc tettkemmil temlilit, aql-aɣ acḥal dqiqa tura akkagi, attan di dqiqa tis 84. La JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac dina zdat n CRB, mi telha lemḥadra, telha lemḥadra, axaṭer le match il se joue jusqu'à ma yessifli l'arbitre tfuk temlilit. Ulac laman, ilaq ad kemmlen, ahat tella une action de CRB tura, mais ḥudd Rebbi, tella la défense, la JSK, tqureɛ mliḥ tamsalt. Voilà, donc yiwen yiswi ɣer ulac, dqiqa tis 85 tura, tis 85, d-fkeɣ kan kra les résultats. Tamezwarut Paradou akked Larba, attan yiwen yiswi ɣer ulac, dqiqa tis 86. CRB akked JSK terbeḥ JSK yiwen yiswi ɣer ulac, dqiqa tis 85. Le CS Constantine terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura, akkagi tura, dqiqa tis 79. Lmuludya n Lezzayer texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Biskra. C'est une surprise, la surprise de la journée, ma tkemmel akkagi diɣenni, rnu-yas tin n JSK. Ma d Lmuludya n Wehran akked l'ASSU n Cclef, nutni mazal ur bdan ara timlilit, ad d-tili ɣef 6 d asawen. Azekka ad d-ilint temliliyin Lwidad n Tlemsan akked l'USMA, l'Olympique Lmedya akked Nnad, Magra akked Celɣum Lɛid, Relizane akked Sṭif. Voilà la journée, donc amek ara tili la 12e journée, d ass wis 12, tilɣuɣa, donc deg uḥric amezwaru, donc match, les rencontres aller, voilà. Donc la JSK akkagi tura terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB, d iswi i d-yewwi Nezla de belle manière, hein, yeɛni ad t-id-nini, ilaq ad t-id-nini, voilà, de très belle manière i t-id-yewwi Nezla, un joli but i d-yewwi Nezla ass-akini. Ncallah, ncallah ad ifak le match, ad terbeḥ la JSK, ad yessefreḥ mliḥ imyuraren, imḍebbren, imferrǧen n la JSK. Ncallah ad tfak akkagi i tikkelt tamezwarut mbeɛd sin iseggasen ayakini tura, CRB trebbeḥ la JSK dihin da. Aseggas akini atan ma tebda-tt akka la JSK terbeḥ dihina, d lfal lɛali bac ad d-tali yiwet n terbaɛt meqqren di la JSK. Nekkini personnellement nniɣ-t-id acḥal ayakini, nniɣ-awen ilaq ad nerjut ayama d ass wis 10 neɣ 12, akka ad newweḍ akka tura bac ad nẓer belli tarbaɛt n la JSK tetturar mliḥ. Voilà. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad teẓrem le résultat ama ifuk. Aql-aɣ dagi. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-d ṣṣut neɣ xaṭi. Ma yella wi d-ikecmen yid-neɣ, ẓriɣ tettwalim akkit le match anda nniḍen. Mais quand même, nniɣ-as ad d-xedmeɣ le direct akini, bac ad netbeɛ, wa ad nwali, wala ikcem-d zgelli Ferḥat, deg imir ulac wi d-ikecmen ad d-ifk awal. Donc, voilà. Nettkemmil, attan d dqiqa tis 88, gar la JSK akked CRB, attan c'est une attaque, c'est une attaque la JSK. Oui, oui, oui. Ah, iḍegger-itt. Ah, dommage, dommage, truḥ. Une occasion. une occasion, mer tt-id-twalam. Une très belle occasion ad d-ternu un but la JSK. Malheureusement, ça n'a pas marché. Aïe, aïe, aïe. Duxa, Duxa, isellek ddeɛwa. Duxa, akka, di teswiɛt akini, isellek ddeɛwa, une attaque n CRB. Aïe, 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 qerriḥet akini. Qerriḥet akini. Teffeɣ ɣer berra, teffeɣ ɣer berra. U Duxa, de justesse, de justesse, qrib i tɛedda, qrib i d-égalizin CRB. Ncallah ad tfak temlilit akkagi, dqiqa tis 89. Attan d dqiqa tis 89 gar la JSK akked CRB. Voilà, c'est bien, il résiste, mais l'attaque-inna tettxewwif, hein, tettxewwif. Tiyita tettxewwif. Attention, une attaque, une contre-attaque i d-texdem CRB, qrib, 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 qrib i d-wwin iswi. Qrib i d-wwin iswi. Tura, c'est une contre-attaque n JSK. Ah, malheureusement, malheureusement, ur telḥa ara ar zdat. Voilà, contre-attaque, contre-attaque. Aïe. Attan dqiqa 90. Match tura, acḥal ara yernu, aywa, deg ifassen n Duxa. Deg ifassen n Duxa, yeṭṭef abalun, calmement. Ruḥet calmement tura, mazal-d acḥal ara yernu n lweqt, l'arbitre mazal ur d-iban ara acḥal ara yernu, acḥal i yerna kihina. 5 dqayeq i yerna l'arbitre, yerna 5 dqayeq. Ay, ay, ay. Nniɣ-as ad yernu 18 akka minna. Akka minna i Lqaṭar 18 dqayeq. Yerna 5 dqayeq, yerna l'arbitre. Donc, voilà, tettkemmil temlilit, dqiqa tamezwarut ḥseb tfuk. Voilà, mazal-d 4 dqayeq. Teffeɣ ɣer berra. Teffeɣ ɣer berra. Mazal-d 4 dqayeq. 4 dqayeq terbeḥ JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB. Acḥal n lesnin ayakini i nettraǧu ad terbeḥ akkagi. Uraren, uraren mliḥ les joueurs n la JSK, uraren mliḥ ass-akini. C'est une très bonne chose. D acu kan, Ɛmer Ṣwayeḥ ur nefhim ara acu ɣef ibeddel kra n les joueurs. I lweqt ideg tetturar mliḥ terbaɛt n la JSK, ur neẓri acu ɣef ibeddel les joueurs. Yeɛni, ɛla kul ḥal d lḥeqq-is, c'est son rôle, akken qqaren, il faut respecter les choix de l'entraîneur, mais meḥsub kan d ayen i ɣ-iswehmen. Attention, icebba-yi-d Rebbi tura les joueurs, la JSK kkaten kan ad dégagin. Ur ttqelliben ara ad développer le jeu. Teswiɛt akini akkagi tura, ur ttqelliben ara, ḥaca les contre-attaques ma llant-d, mulac, wwet kan abalun u xlaṣ. Ayakini, c'est une erreur. Akka d-tettwalim, d akini, tura d CRB i yedominin. Teswiɛt akini, d CRB i yettaṭakin. D acu, amer ssinen la JSK tura d nutni ara ixedmen les contre-attaques. Les contre-attaques, c'est le moment ad xedmen des contre-attaques, imahat ad izmiren ad uqmen, ad d-rnun un but, pourquoi pas, ma rnan-d un but, tefra, teddez tebrez, akken qqaren. Ay, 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 a Duxa, ay, a Duxa. Yeffeɣ-d Duxa, il a pris un risque annect. Ay, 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 ay. Tuɛer, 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 tuɛer. Tuɛer, xaṭi, teffeɣ ɣer berra. De justesse. De justesse. Ay, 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 mazal d dqiqa. Mazal d dqiqa. Mazal d dqiqa. Mazal d dqiqa. Mazal-d dqiqa, une attaque n la JSK. Ah, d acu-t ayagi-nni? D acu-t wagi? D acu-t wagi? D acu-t wagi? D acu-t wagi? Mazal-d dqiqa. Mazal 2 dqayeq. Mazal 2 dqayeq. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, ma yella tḥercem ad d-tawim tlata tneqqiḍin. Ma yella tḥercem ad d-tawim tlata tneqqiḍin. Haya. Haya ḥercet. Ma yella tḥercem ad d-tawim tlata tneqqiḍin. Voilà. Ma yella tḥercem ad d-tawim tlata tneqqiḍin. Voilà. Ha-t-an. Teffeɣ ɣer berra. Ma yella ḥercen ad d-awin tlata tneqqiḍin. Qrib ad tfak temlilit. Qrib ad tfak temlilit. Qrib ad tfak temlilit. Mazal-d même pas, mazal-d ciṭuḥ. 1 minute. 1 minute. 1 minute, qrib, qrib ad tfak, tfuk, tfuk temlilit. Tfuk temlilit, tfuk temlilit. Tfuk temlilit, terbeḥ la JSK dihina, deg unnar n 20 ɣuct, yiwen yiswi ɣer ulac. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose, une bonne nouvelle, une bonne nouvelle. Ass-akini tewwi-d tlata tneqqiḍin. Le test sérieux est gagné par l'équipe, donc, n Ɛmer Swayeḥ. C'est une bonne chose. D ayen yessefraḥen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal, ad d-nefk akkit un point de situation ɣef temlilit-akini. Yettbin-d dihina, winnat, amek i s-qqaren, truḥ-aɣ l'image, malheureusement. Truḥ-aɣ l'image. Surfet-iyi dqiqa, ad ṭṭfeɣ, ad d-rreɣ kan l'image dihina n 20 ɣuct, xaṭer ttɛawaden-d le film de but-nni i d-yewwi Nnezla. Voilà. Voilà le but i d-yewwi Nnezla, akkagi, tura. Voilà. S uqerruy i yewwet abalun, dduxa. Incroyable. D lɛali-tt takini. Wallah ar d lɛali-tt. Dduxa s uqerruy i yewwet abalun. Dduxa yexdem lmeǧhud-is, am netta, am le gardien-nni n CRB, xedmen lmeǧhud-nsen, vraiment, c'est quelque chose lɛali, ɛla kulli ḥal. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit le point de situation. Voilà, yessawal-d Mumuḥ, ad s-iniɣ i Mumuḥ, a Mumuḥ, ad yi-tṣebreḍ ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim yid-i, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Qqim, arajid a Mumuḥ, arajid, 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 arajid. Arajid a Mumuḥ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ṣaḥa. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Tura ad d-fkeɣ un point de situation, mbeɛd uɣal-d. Voilà. Donc, voilà, Mumuḥ i d-yessawlen. Ad s-iniɣ ilaq ad yerju, axaṭer ilaq ad d-nɛiwed akkit système amek ara d-nuqem dakini. Donc, ad s-iniɣ i Mumuḥ ad d-yeqqim yid-neɣ, ayma nxedm-d la présentation akkit n wass-akini. Donc, qqim-d yid-neɣ, a Mumuḥ, akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣur-k. Donc, qqimet-d yid-neɣ, akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal, ad d-nefk un point de situation général. Donc, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, wid i d-ikecmen kan akka tura ad ẓren. Donc, qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka tfuk temlilit neɣ tessuli temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, gar la JSK akked CRB. La JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat le grand CRB. Atan i tqacuct n tilɣuɣa, terbeḥ-itt-id yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Nezla di dqiqa tis 55. Tuɣal-d akkagi la JSK s tlata tneqqiḍin, tlata tneqqiḍin yesɛan azal meqqren. C'est un test réussi i terbaɛt n la JSK. Tura iban-d belli teǧhed terbaɛt-akini, u diɣenni iban-d belli leqdic diɣenni n Ɛmara Swayeḥ, mačči Ɛmer, Ɛmara Swayeḥ, netta diɣenni d leqdic lɛali, yeɣleb Paqueta deg unnar-is. Donc terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet temlilit anda ad d-fkeɣ kan ismawen n yemyuraren i d-yekkan di temlilit-akini, ma tebɣam ad ten-id-nwali lwaḥid, wi d-yekkan ass-akini, yekka-d, wid i d-ikecmen: Dduxa, Geṭṭal, Bensassi, Ṭalaḥ, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Bensaḥa, Bensayeḥ akked Nezla. Nezla ass-agi diɣen yewwi-d iswi lɛali. Wid i d-yekkan, les remplaçants, yella Ḥadid, Dumbia, Karrum, Wakiɛ, Harun, Ɣanem akked Bumecra. Donc voilà, terbeḥ la JSK, d ayen ay yesferḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK, ad yuɣal wul-nsen ɣer terbaɛt-nsen i nwan tḍaɛ. Akkagi tura iban-d belli tturaren mliḥ, nwala-ten diɣenni uraren urar lɛali. Ula d, twalam ula d Dduxa yerra-d yiwen ubalu s uqerruy, plongeon s uqerruy, yeɛni d ayen yessefraḥen di terbaɛt n la JSK. D ass wis 12 tilɣuɣa, terbeḥ la JSK, u diɣenni d ayen ara tt-isemḥen tura akka ar zdat, ad teḍmeɛ, ad tqerreb ar zdat, surtout tesɛa snat temliliyin i tt-ittrajun contre Biskra, Biskra ara d-yilin normalement ass n 11 janvier akini, akked l'USMA, d timlilit yettwawexxren, tinna ruḥ akken ayemma d furar i d-iteddun, 2 furar, le 2 février, ara turar la JSK timlilit-ines akked l'USMA. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, tessefraḥ terbaɛt n la JSK, neḍmeɛ ad tkemmel akka. Llant-d temliliyin tilɣuɣa ass-akini di tamiwin yemxalafen n tmurt, ilmend n wass wis 12 akini, ad d-nefk les résultats i d-yeffɣen ar tura. Paradou texṣer deg unnar-is zdat Larebɛa, sin yiswiyen ɣer yiwen. I lweqt i nedda, niqal d nettat i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Larebɛa tuɣal-d teǧhed tineggura-yakini. Deg wasmi turar d la JSK, yeqqel-itt-id wul ar lleɛb u trebbeḥ. La JSK terbeḥ-d à l'extérieur ula d nettat, yiwen yiswi ɣer ulac. CS Constantine terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. Surfet-iyi, lweqt ideg Lmuludya n Lezzayer akked l'US Biskra, anta d di dqiqa tis 90, anta d yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini, mazal timlilit n wass-akini gar Muludya n Wehran akked Cclef ad d-tili ɣef 6 n tmeddit. Ma d azekka ad d-ilint rebɛa temliliyin, Wydad n Tlemsan akked l'USMA, l'Olympique Lmedya akked Nnad, NC Magra akked Hilal Celɣum Lɛid, Relizane akked Sṭif. Voilà, ma nwala le classement akkagi provisoire, peut-être, ad nwali kan akka provisoire, ar wanda yewweḍ le classement ass-akini, la JSK, ad naf belli attan la JSK deg umkan wis 8, terbeḥ-d ciṭuḥ kan ar zdat, mi tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, ad teqḍeɛ CS Constantine s 23 tneqqiḍin, tesɛa 17 tneqqiḍin tura akka la JSK, ma terbeḥ timliliyin-agi i tt-ixuṣṣen, l'USMA akked Biskra, ad d-taẓ mliḥ ar zdat, ad d-taweḍ alamma d amkan wis sin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Wala Mumuḥ Isiya ad d-issiwel zgelli, ma yebɣa ad d-issiwel, c'est le moment, a Mumuḥ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel nniḍen, ad d-yini d acu iwala i temlilit-akini, aql-i ad qqimeɣ yid-s, ur ttɛeṭṭilet ara kan, u xlaṣ. Donc, voilà d acu d ay zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini. Mumuḥ, Mumuḥ i d-issawalen. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Lɛeslama. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ah, lḥemdullah, ferḥeɣ ass-agi ur tetteɣ ara imensi. Tferḥeḍ ur tettetteḍ ara imensi neɣ ad teddubliḍ? Ilaq ad teddubliḍ. Ah, wa, zemreɣ ad dubliɣ, ad ččeɣ ḥedd 4 ass-agi. La ass-a, dupliɣ ad ččeɣ 4 ass-a. Wallah, bah oui, l'appétit vient en mangeant. Nniɣ-ak ad nerbeḥ, nniɣ-ak ad nerbeḥ 1-0. Ah oui, twalaḍ, Allah, ad t-id-tufiḍ, ah. Ula nekkini sɛiɣ confiance cwiya. Sɛiɣ confiance. Ya Dda Muḥ Saɛid, l'équipe ad tdawar. A Dda Muḥ Saɛid, l'équipe ad tdawar, ad teǧǧen ad texdem, ad qqaren classé. Mais la Ligue 1 classé premier neɣ deuxième, bṛebbi, ncallah. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, hein. Ad nerbeḥ deux matchs. Ay, ffɣet leɛqel, mazal, a Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. CRB iruḥ-asen tamacint dayen. Iruḥ-asen Saɛid, c'est bon. Oui, oui. Absolument. Saɛid i ixedmen kullec a Dda Muḥ Saɛid. Kien ssneɣ, mačči ssneɣ abalun-nni, ak CRB ad tt-nerbeḥ. Ur nrata, aḥeqq Rebbi, lmatch n 3-4. Ah, d ṣṣeḥ, wala ratin, ratin aṭas, aṭas les buts. A Dda Muḥ Saɛid, oui, oui. Qamar ṣwayeḥ-agi. Ilaq ad telɛeb défense attaque. Oui, oui. Contre-attaque. Oui, oui. Ater, wallah, nrata deux actions, trois actions-nni n Ben Saïḥ-nni, wala, oui, tufiat n Ɛemmar. Mais maɛlic. D ṣṣeḥ. L'essentiel, les 3 points. A Mumuḥ, a Mumuḥ, a Mumuḥ. Efk-aɣ-id ayen, efk-aɣ-id la vidéo-inek pour, ulac fell-as. Aql-ik jar Dda Muḥ Saɛid. Voilà, absolument. Voilà, lɛeslama-k. Aql-ik jar da. Jar da. Atan ɛemmi Lbacir. Ay rnu. Ay rnu txedmeḍ. Aql-ik jar da. Aql-ik weḥd-k, ay rnu txedmeḍ la bavette. Aql-i weḥd-i, la bavette deg jar da, Dda Muḥ Saɛid, obligé, lehlak yeččur. Bad lɛali. Ah, ilaq ad tḥadreḍ iman-ik. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Twalaḍ, twalaḍ, ah, bien, c'est bien. Ad nḥader iman-nneɣ, Rebbi ad d-yefk lxir. Bien sûr, bien sûr. Bɛid ccer fell-awen, fell-aneɣ, f lmumnin merra. Ḥader iman-ik dinna, u ncallah akked Beskra nerbeḥ 3-0, ncallah. Ncallah, ncallah, le prochain match contre Biskra dakini, ha? Ẓriɣ le 11, ncallah, ma iḥin Rebbi, tabaɛ, Dda Muḥ Saɛid, tabaɛ. Aql-aɣ di lɣerba, ntabaɛ. Ah, bah, très bien. Qqimet-d yid-neɣ, voilà. Akka i thella deg iman-ik, ila, ugaden iheddren CRB, CRB, mačči d Barcelone, d Real. Oui, oui, absolument. Eh ben. Ah, kan zéro. Ɛmer Ṣwayeḥ, mazal les joueurs confiance, yettili les joueurs, netta yeẓran, netta le chef a Dda Muḥ Saɛid, ad yettili 30 joueurs, 25 joueurs. D ṣṣeḥ, mais mačči Ɛmer Ṣwayeḥ i s-qqaren, Ɛmara Ṣwayeḥ, ha? Yiwen ad k-iqqar Ɛmara Ṣwayeḥ, yiwen Ɛmara Ṣwayeḥ. Isem-is aḥeqqani, ad tafeḍ i la Ligue de football, i le site la Ligue de football. Ɛmara Ṣwayeḥ, atan kurijiɣ-t-id ass-akini. L'essentiel a Dda Muḥ Saɛid, tamacint tebda, ncallah, ncallah, ulac kan yesseḥbes-aneɣ, ncallah. Ncallah, lmerkaṭu ad d-yawi les joueurs ilaqen, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. U thella deg iman-ik, u mazal ar zdat, ncallah, u vive JSK, vive JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Mumuḥ mi ɣ-d-tessawleḍ. Ṣaḥa Dda Muḥ Saɛid, thella deg iman-ik. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, beslama. Beslama, donc, Mumuḥ, di Fransa, i ɣ-d-issawel. Voilà. Un des supporters n la JSK, iḥemmlen la JSK, daymen yessawal-aɣ-id, fidèle n l'émission. Ttsellimeɣ kan dɣa, ilmend n wayakini, llan kra yettilin yid-neɣ zik ur d-ttbinen ara acḥal ayakini. Ncallah aten-ad bxir wa ɛla xir. Tamezwarut Fuad, di Lyon, ttsellimeɣ ɣef Maǧid, Aloïs, acḥal ayak ur d-iban ara, ttsellimeɣ fell-as, ncallah atan bxir. Takfarinas di Lkanada, Meḥmud di Lkanada, ula d netta, llan wiyiḍ, mačči ḥaca yiwen, ttsellimeɣ fell-asen, illa Racid, illa Naṣer, ula d Naṣer, d Luxembourg, acḥal ara nettawi, yezɛef fell-aneɣ. Nasser Luxembourg yezɛef fell-aneɣ, mais quand même nettsellim fell-as. Am netta, am tarwa-s diɣenni, ncallah, atnat bxir wa ɛla xir, akken ma llan. Wid akk, llan wid izeɛfen fell-aneɣ, ruḥen, sen-iniɣ akka, la gestion d'un live yettawi-d tiswiɛin iɣeblan, amxalaf, mais ulac fell-as, nekkini ar lǧiha ulac fell-as. D acu, il faut respecter certaines règles, mais ça reste, ttsellimeɣ fell-asen akk wid i d-yekkan i l'émission-agi-nneɣ, anda bɣun ilin, xas yella-d lxilaf, ulac fell-as. Llan kra xedmen des actions diri-tent contre-nneɣ, winna d acu ara s-iniɣ, widak-nni yezmer-asen Rebbi u xlaṣ. Ma d le reste, aql-aɣ dima dakini, qqimet-d yid-neɣ tameddit-akini, deg yiḍ-akini, imi ahat ad d-nawi un point de situation complet ɣef temlilit-akini, balak ad d-ffɣent les déclarations, les entraîneurs, les joueurs, akkit, ad tent-id-nawi, bien sûr, u ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi. Ad d-nesmekti kan, iḍelli newwi-d yiwen live belli imahat la JSK ad tt-id-tɛiwen yiwet n tkebbanit tameqqrant, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen di kra n les pages, am tinna ula d Ɛin Nneɛǧa, anda i d-yeqqaren belli la page-nni tqerreb cwiya la direction, i ɣ-id-icebba Rebbi, on n'a pas de preuve pour ça, mais neẓra belli ttawin tiswiɛin isallen icudden ɣer la JSK, u vérifié sur le terrain belli ffɣen-d en première main. Donc, imahat ass lḥedd qqaren imahat la JSK, la direction n la JSK, imahat ad testenyi yiwen leɛqed n sponsoring neɣ lemɛawna neɣ ur neẓri ara d acu-t, balak l'investissement d la JSK bac ad taẓ ar zdat, tuḥwaǧ la JSK, bien sûr. Kul yiwen amek yettwali, llan wid yettwalin s l'ouverture du capital, llan wid yettwalin l'augmentation du capital, llan wid yettwalin s tkebbanit ara d-yerzun ɣer la JSK ad tbedd ɣur-s. Tura, les solutions anta deg ifassen les actionnaires, d nutni izemren kan ad décidin di temsalt-akini, axaṭer takebbanit ɣef yisem-nsen. Donc, ass-akini ad nuɣal kan ɣer lmatch-akini, la JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB, c'est exceptionnel. Acuɣef? Axaṭer ɛamayen ayakini, ḥaca lexṣara d CRB gar la JSK. Deg lmatch-nni i turar dakini la JSK d CRB, terbeḥ CRB tlata yiswiyen ɣer ulac. Armi d ass-a i d-yuɣal kra n ttaṛ. Axaṭer asmi le 3-0-nni, teẓram, tfuk temlilit s l'envahissement du terrain, umbeɛd yewwi-d iɣeblan i la JSK, yewwi-d des matchs à huis clos, sin da, sin à l'extérieur, vraiment, aṭas, aṭas iɣeblan i d-yeḍran tineggura-yakini di la JSK. Ncallah ad terked. Tura ad rekden, ad ḥebsen les problèmes. Ncallah kullec ad yetteddu akken iwata, akken la JSK ad tuɣal c'est une grande équipe ara iheddren f yisem tmurt n Leqbayel, axaṭer ḥemmlen-tt akk Leqbayel anda bɣun ilin, u diɣen ḥemmlen-tt ula d leǧnas nniḍen, akken nḥemmel nekni le Real Madrid, le Bayern, nḥemmel Manchester, akkenni ula d la JSK, llant tmura anda tesɛa des supporters i tt-iḥemmlen, i tt-ittabaɛen. Voilà. Donc, l'essentiel ad tili d tarbaɛt, ad taẓ ar zdat, nekni ur nkeččem ara leḥsabat akkit, leḥsabat n kra ur nebɣi ara ad nekcem deg-sent. Voilà. Tfuk temlilit s yiwen yiswi ɣer ulac i lfayda n la JSK, d iswi i d-yewwi Massinissa Nezla di dqiqa tis 55, i tikkelt nniḍen yufrar-d Nezla i ufin ttsellim, imi, bien sûr, yerra-d lferḥa deg wudmawen n les supporters n la JSK neɣ imsebɣiyen-ines. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.